Saron ko. Nembag nga bigat siyo, amin kakailian gagayem. Ito iti gayem yung no, may mga ipadanon iti nasyat ken nembag nga damag may panggap iti TBC. Dahil iti may kadto nga broadcast ko tatanggal daw ket kung nga ipadanon kada kayo iti kinasayaat iti nga sistema at no makadanon tayo iti nasasayat nga level ti panagbiag. Kagayem TBC the billion coin nga makon ko na programa nga mangtulong pada tayo tapnon no ma yadayo tayo no makaahon tayo iti anyaman nga kinarigat ti panagbiag nga iso nga anda nga mapadpadas ti adu nga tattao tata. So nga gayon dari TBC community so ti may sa nga kitaan tayo nga makatulong pada iti sa amin nga sitwasyon iti panagbiag tayo. Kagayem Rugyan tayo iti topiko tayo tangal daw no da kayo nga dumdumeg kahit kuman nga intikan nyo nga nasaya at tapon no adda iti pag rugyan nyo nga kasmay sa nga sumbrek iti dito nga sistema uno plataforma iti nasayat nga panagbiag. Kagayom umuna-unay kahit kung umuna nga aramidin nyo but isa jay isa ti panang lokatyo iti account yo tapnon no sadya kayo nga pang mangrugi at madan kayo iti Kringle Cash Back Office dijay iti pangi kabilan nyo ito no panglokatan nyo iti anyaman nga kayat yung mapasamak iti account yo. So nga irugito man gagayem iti nga broadcast no kasano kang sumrek nada kayo kat barbaro kayo kat san kayo pa nga nagmembro di TBC iti nagkalabas dito yun iti may katalong atawan iti TBC kat adon iti miyembro ag milyonen iti miyembro iti taraminting alubong kung kastamutan adon iti nasyon no halos amin nga nasyon iti taraminting alubong kat miyembro dan iti TBC. So nga kahit kuman gagayong rugyan tayo tayo panagserek kuno panagmiyembro iti daytoy. Muna DJ masapul nga ada iti mangisuro kada kayo no sponsor yo nga masapul nga lukatan nyo ijay account kuno iti website iti Kringle ijay yung isurat iti nagan nyo email address yo kung kastamot din ijay username nyo password yo kung sino tinangimbitar kada kayo ikabi yo dijay at sayon to isend ijay website iti kringle.cash at makita yun to no na-acceptar kayo kas miyembro makita yun dijay nga login iti makita yun dijay baba at hingga na data pa lang yung una kahit kung ipadaan ko na kayo gagayom no kasano kayo nga sumrek no kasano kayo nga agmiyembro sumaragyan tayo man nada kayo kat barbaro kayo pala yung nasapol nga sumrek kayo no ikabil yun data naganyo ang username nyo, password nyo, gano'n sino tinang-sponsor kada kayo. Nulit ko lang na yung kayo, at sabi ko mata, nakadanon ka na kayo, at naawatan nyo, mabali yung tagsalutsut, kada kita sumarunong broadcast tayo, ito no, inaldaw dito nga broadcast, kaya kahit kung ilutulitin ka kayo, no, matandaan nyo ti oras, at kahit kung alas 7 ti rabii dito Pilipinas, kat no, yung oras kada kayo dito abroad, no, di naman tiyan yung lubong, yung liplipatan ti manglukat no may pasa iti link nga makipartisipar kayo kat mabaling yu ti maki chat no anya man nagiti sa studio kabayatan nga kasarita tayo iti live. So ito pa lang patinggan ti podcast sa tangal daw kat kikita ti nasihat nga panagkakadwa tayo no pangituloy tayo kanya man nga explanation ti TBC into no rabi no bugat. God bless everybody. God be the glory.